So רב חמאי האט דא מעורר געווען איין זאך וואס מ'זעט קלאר פון די גאנצע משנה, די וויכטיגקייט פון communication. ווען זיי וואלטן גערעדט צווישן זיך וואלט נישט געווען די אלע פראבלעמען. אלע פראבלעמען געשען די כהן האט נישט געפרעגט, ער האט געמיינט אז ער ווייסט, און ער האט זיך פארלאזט אז ער פארשטייט, ער האט געמיינט ער ווייסט, it didn't work out. אויב ער וואלט געפרעגט אביסל מער information, וואס ברענגסטו, פארוואס ברענגסטו עס, וואלט נישט געווען די אלע פראבלעמען. ווייל בעצם, די כהן וואלט אפשר געדארפט זיין מחיוב, responsible, האסט נישט געפרעגט, you goofed, you didn't do your job right, אבער ס'דא א תקנה אז על פי רוב איז די כהן נישט מחיוב ווייל די כהנים וועלן מורא האבן צו טון די עבודה, זיי גייען זיך צוריקהאלטן נישט טון די עבודה. ס'דא אמאל צייטן וואס זענען למשל, איך מיין אז, איך מיין אזוי, איך בין נישט זיכער, אבער פיגול מיט א כוונה במזיד מפגל צו זיין האסטו געטון בידיים, there was no reason, ס'נישט סתם א א carelessness, ס'איז בידיים להיפך מיין איך איז ער יא responsible. על כל פנים, communication איז key. אסאך פראבלעמען וואלטן נישט געווען ווען מ'וואלט גערעדט. דאס איז נוגע סיי אין שלום בית, בין איש לאשתו, צווישן שותפים, צווישן חברותות און אזוי ווייטער. מיילעך בידערמאן ברענגט א מעשה ער האט געהערט פון א פסיכאלאג אין בית שמש, האט ער געזאגט ס'איז אנגעקומען צו אים א פרוי וואס האט דערציילט איר מאן זיצט טאקע אין כולל אבער זי ארבעט זייער שווער, נישט נאר די מאן העלפט איר נישט צו, נאר ער appreciate גארנישט פון איר ארבעט, ער געבט איר נישט קיין שום הרגש פון הכרה, פון הוקרה, he doesn't appreciate it at all. So האט מען גערופן די אינגערמאן, מען האט אים מסביר געווען, listen, דו ווילסט די שלום בית זאל אנגיין, איז נישט מעגליך אן זאלסט זאגן א גוט ווארט, א recognition, עפעס, at least מזמן לזמן. און ס'האט אויסגעזען ווי די אינגערמאן איז א פארשטענדליכע אינגערמאן, ער האט געכאפט וועגן וואס מען רעדט, מען האט געהאפט אז ס'גייט מסדר מסודר ווערן. ס'גייט אדורך אפאר וואכן, די פרוי קומט צוריק, די מסע הלחיה, nothing changed, it got worse, זי האט גארנישט באקומען, און מפטירין כדאתמול, ס'האט גארנישט געארבעט. So די דאקטער, it doesn't make sense. ער האט געפילט די מאן האט פארשטאנען, ער האט געפילט ווי די אויער, זיין ווערטער גייט אריין אין די אויערן פון די אינגערמאן, ער רופט נאכאמאל די אינגערמאן זאגט, די אינגערמאן רופט זיך אן, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, כ'האב מיך אזוי גע change ט, כ'האב גוט געהערט וואס דו האסט געזאגט, נישט נאר דאס, כ'האב געקויפט א ריזיגע break front, כ'האב אריינגעלייגט דארטן אלע סארט סארטן מתנות, כ'האב געשריבן אלע סארט בריוון, כ'ווייס נישט ווען איר birthday איז, כ'געדענק נישט ווען די anniversary איז, כ'האב געשריבן לכבוד די birthday, לכבוד די anniversary, כ'האב געשריבן when you have a bad day, דא האסטו א מתנה, איך appreciate וואס דו טוסט, אלע סארט בריוון, אלע סארט מתנות, וואס דארף איך זיין busy דערמיט, whenever דו פילסט ס'איז דיין birthday, נעם ארויס א מתנה, נעם ארויס א card, whenever ביסט depressed, נעם ארויס א מתנה, נעם ארויס א card, איך קען נישט זיין busy מיט דעם. נאר יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז סתם שטותים און ס'איז נישט ווערט אפילו די paper וואס ס'איז געשריבן אויף. דער עיקר איז די הרגש, די הרגשת הלב, נישט די מתנה הגשמי. האט ער געזאגט אז בעצם דאס איז נוגע בין אדם למקום as well. א מענטש קען זאגן צום באשעפער תשמע הקדוש ברוך הוא, תשמע, דו ווילסט דאווענען, דו ווילסט לערנען, איך גיי טון, איך גיי נעמען איין טאג, איך גיי מיך אריינזעצן אין בית מדרש, איך וועל דאווענען א גאנצן טאג, איך וועל לערנען א גאנצן טאג, whenever you're in need, take from the shelf, נעם וואס דו דארפסט. Obviously ס'איז א משוגעת, באשעפער דארף נישט אונזער דאווענען, באשעפער דארף נישט צו לערנען, ער וויל סך הכל זאל מען האבן א שייכות צום אייבערשטן, די יסוד, communication איז key אזוי ווי ר' חמאי האט מחדש געווען, on that note have a wonderful evening, a wonderful שבת and thank you for listening.